áthas an fáilte a roimh chuig Seoladh Polasaí don Oideachas Lán-Ghaeilge Lasmuigh den Ghaeltacht agus an Plean Gnímh don Ghaeilge Scoileanna Meán Béarla. Chumid fáilte gcónaí ar bhéin rud déadach difrií anam sa scoil ag múna na Ghaeilge de. In éon doubt bhfuil an Ghaeilge fi láthair in éigeandáil sa córas Oideachas. Tá breise 60 míle dáta le dílún inis sin duine as gach seachtar agus foréir an níl an dáfáilsaí a fógraí inniu díirithe ar an grúcás nó an éigeandáil sin. Idir péir a dhéanamh dearcha agus meonda, ba muna bhfuil spéis nó mátá sé chorásan na dátaí an criclan hain ní airóiling. Gus tá Ghaeilge an air fós grúpa sanolach a chur bun chun Polasaí a chur le chéile ón réifscogadín trí le bunar an fáma tágar comótaí orpach rud nachhfuil an copí sin inniu ach tá muid fós a Ghaeilge. Fáilte muid go mór rih na deisinaí a bheith ann chuir leis an Ghaeilge agus an Ghaeilge a dhéanamh níos tanamhí agus go mbeidh inéisteocht dénta an sin. Ach go fóil tá an tanas mór ann mar a bhaine leis na dílúntaí. Tá sé gráta thar a bheith ord, tá sé méadú go súntaach. Is dóilm go mbeidh sé sin ag teach salach ar na deisinaí agus ar na gníomhartha dearfacha. Tá éileh an de Scoileanna Lán-Ghaeilge ag an mún agus ag an dara level agus is stoí sin é nó tarthaí. Siad a bhí bud isú leis an jobh sa Polasaí ná planan áíre chun freagart don éileh sin. Dúirt na tAire an jobh gur bheith ar sí chur béim ar aimú agus ar aimú. Well, má tá bailte, tá pobl timpeall na tíre ina bhfuil réiteach agus gá le Gaelchachtí agus bunscoil na Lán-Ghaeilge. Der siad nach bhfuil an seo ach an tús, so chur an fáilte riime sin ach is gá na milliún agus na dehanna de bhiliún a chur laistír de éon phlean chun takeú le múna na Gaeilge Scoileanna Meán Béarla agus níos táchtaí fós chun takeú le forbert na Gaeilge scoilíochta i go níor bhun le bhéal i ngaici le chúnta sa tír seo atá fós ag feitheamh ar sin. Trí chúnta díag. Cían bliain tar éis dún an in 1952 tréis dún Comisiún na Ghaeltachta a bheith ag molla Scoileanna Neamhspleách go gá cheann de chúnta an chlár in 1952 siad bliain óin tá míad fós ag feitheamh ar cheann amháin. Beidh an task force seo atá luaite leis an Polasaí nua, beidh sé ag bualadh le chéile den céadú ar an 17 de bhí na saona. So tá antíomh go mas na daoine bheith ar an task force sin agus as a good sanolas agus a good taithí. So sílam, tá obair le déanamh againn be héin ar an task force ó híomh cágde. Tá obair le déanamh againn tá blian againn le é a chur gríoch agus suas a chur faoi bhráid an aire agus bhain siad sú leis go mbeadh tar dearfa ar an obair sin.